Oye, cuidado con esa pala. ¿Qué es? ¿Qué dice ahí? ¡Dory! Esa piraña tiene mi dinero. ¡Despierta ya! ¡Ven conmigo! ¡Vámonos! Sí, azul es mi color. ¿No? ¡Despierta! ¡Cuidado! ¡Los tiburones comen! ¡Dory! ¿Qué quién es? ¡El visor! ¡Y el visor! ¡No! ¡No! ¡El visor! ¡Tráelo! ¡El visor! ¡Tráelo! ¡Woohoo! La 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 la. Esto no tiene fin, ¿verdad? ¡Eco! ¡Eco! Oye, ¿qué haces? Lo dejé ir. Perdí el visor. ¿Por qué se te fue? ¡A ti se te fue! La pista que tenía para llegar a mi hijo se ha ido. Ya malhumorado. Si la vida te derrota, ¿qué hay que hacer? No sé qué hay que hacer. Nadaremos en el mar, el mar, el mar. ¿Qué hay que hacer? Nadar. Dory, no cantes. Dory. Amo nadar. Dory. Cuando nades tú verás. Voy a traer esa cancioncita todo el día dándome vueltas en la cabeza. Perdón. Dory, ¿ves algo? ¡Ay! ¡Hay algo aquí! Soy yo, perdona. ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Quién más? Soy yo. ¿Eres mi conciencia? Sí. Soy tu conciencia. Hace mucho que no hablamos. ¿Cómo estás? No me quejo. Sí, qué bueno. Dory, quiero que me digas, ¿puedes ver algo? Veo una luz. ¿Una luz? Sí, por allá. Oye, conciencia, ¿ya me morí? No, yo también la veo. ¿Qué es? Es tan bonita. Yo me siento tan feliz. Y eso es bueno para mí. Quiero tocarla. No. Oye, vuelve, ven acá. Te voy a alcanzar. Te voy a alcanzar. Te voy a alcanzar. ¿Qué voy a hacer? Te voy a alcanzar. Voy a nadar contigo. La felicidad se ha ido. ¡No veo nada! ¡No sé hacia dónde voy! ¡El visor! ¿Qué visor? Oye, no veo nada. ¡Ay! ¡Aquí hay un visor! ¿Qué dice? Ay, perdona, pero si pudieras traerlo un poco más cerca, necesito luz. Ahí está. Manténlo ahí. ¿Qué dice? Ya te oí. Qué mal humor. P. Sí, P. Sherpe. Shirley P. No, Shirley. ¡Ay! La primera línea es P. Sherman. Sherman no me dice nada. Ahora, segunda línea. 4-2. 4-2. La luz, por favor. Wallaby. Calle. La segunda línea es calle Wallaby 42. Muy bien, ya termina. ¡Dentro de luz! ¡Adivina! Sí. ¡No te presiones! ¡Sí, presiónate! Sidney. ¡Presiónate! ¡Haz lo que sea con presión! ¡Sidney! ¡Todo! Morí. Adiós, mundo cruel. ¿Fallaste? Ajá. Ya no cenaste hoy. No cenaste hoy. No cenaste hoy. Dory. Estás a dieta. ¡Dory! ¿Y qué decía? ¿Qué decía el visor? P. Sherman, calle Wallaby 42, Sidney. ¡Ah! No olvidé lo que decía. Yo olvido todo, pero no se me olvidó esta vez. P. Sherman, calle... Ya. ¿Y dónde es eso? Yo qué sé. ¿Pero y qué? ¡Ajá! ¡No se me olvidó! ¡Ah! P. Sherman, calle Wallaby 42, Sidney. ¡Lo recordé otra vez!